Кӧк марафон чӱгӱріс пастағызына 2012 чылда ирткен. Аны Сочидегі хысхы Олимп ойыннарына чарытханнар. Хазнадағы чонның кӧңніне кір парғанда ла, чӧрімні чыл сай иртірерге чаратханнар. Иди пӱӱлгі чӱгӱріс мариина Ағбанзар, Хызылчар крайынаң паза Тывадаң аалҷылар кил парғаннар. Посты сыныхтабызарға прай 800 азыра кізі кӧңнін пирген. Тиксі хазнада тізең, Владивостоктаң пасти Калининградха теере марафонға 180 муң азыра кізі сыххан. Мында 7-дең улуғ частығларға теере аралазарға чарадылча. Мин тоғынчам, а пока вагонмашта. Слесарь-ремонтник полчам. Массовый старттар полча. Вообще, пастағы чыл мында выступать полчам. Зелёный марафон. Тик, чох, тик, киліспеен. Ам хайди-да киліс парған, что попали, ну, марафонға попали, участвовать полғабыс. Хакасиядағы кӧк марафонда пӱӱл кічіг палаларға ікі, улуғларға ідӧк ікі марығ программазы кӧрілген. Иң кічіглерге чарым километрні пастап самокатнаң иртібізерге киректелген, оларның хости паба іҷелері чӱгӱргеннер. Анзы марығ пастағҷыларының паза имҷілернің чӧбі хоостыра иділче. Сах андағох сурыныс чарым километрге чӱгӱрісте полған. Хазыхты хайраллир марығларда пос кізілеріне ағырчатханнар спортсменнердең дее артых майыхчалар. Кӧбізі палаларын финишке читіріп аларға кӱстенче. Мындағ кӧс-сынас соонаң улуғларның марии пасталча. Оларға 4 километр 200 метрге паза 10 километрге сыдан саларға киректелген. Марафон 42 километрге тиңнелчеткенде, 4 азыра километр кічіг марафон пол парча. Хайзында прайзы аралазарға кӱстенче. Че чуртаста хайди пол парадыр, кічіглернің дее, улуғларның даа марығларында чиңістіг паза сыйыхтығ орыннарны ӧӧнінде спортсменнер алып алчалар. Пӱӱлгі дее кӧк марафонда ол чозахтаң хыйа парбааннар.